Vamos a iniciar con un pequeño tutorial para poder crear áreas para nuestro juego de Battle Royale. Nos vamos a preferencias y en la herramienta de dibujo hacemos clic en donde podemos seleccionar distintas formas de dibujo como círculo o cuadrado. En nuestro caso seleccionaremos una poliforma, punto a punto, agrandamos, nos vamos a esta área específica, marcamos punto por punto y concluimos cerrando nuestra figura. Acá podemos editar nuestra figura o podemos ir directamente a hacer una nueva figura, obviamente un poco más pequeña para ir delimitando nuestra zona de juego. Para una tercera zona ahora vamos a escoger un círculo en donde tenemos que hacer clic en dos puntos, delimitando el diámetro de este círculo. Y si el círculo o la figura no nos queda en el punto donde queremos, podemos ir moviendo su ubicación con la herramienta de mover. Una vez que nuestra figura quede en el punto deseado, procedemos a editar la figura. Podemos acá modificar el nombre, en este caso aquí ponemos zona 3. También podemos cambiar el color de nuestra figura, tratando de buscar colores que hagan contraste para que el jugador pueda evidenciar estas zonas de juego. Podemos modificar la opacidad para que nos permita también ver el mapa de juego. Seleccionamos de esta forma todas las figuras, las modificamos, cambiamos el nombre y ponemos un color de nuestra preferencia. Obviamente permita que el jugador vea con claridad las nuevas zonas de juego. Ahora estas zonas quedan guardadas. Podemos ir creando distintas zonas, guardar estas zonas y a medida que se establezcan nuevos juegos podemos ir enviando una u otra zona dependiendo del estilo de juego que se esté llevando en el momento. Por tanto, no es necesario que estén creando una zona de juego en el momento de jugar. Puedo planificar y puedo crear todas las zonas de juego anteriormente. Para dar inicio a nuestra partida de Battle Royale con WinTag, utilizaremos las capas que tenemos previamente creadas y ocultas. Para esto hacemos clic en la parte superior en el administrador de capas, ingresamos a nuestro administrador donde se desplegará una pestaña. En esta pestaña nos vamos a Shape, hacemos clic, ingresamos al menú, nuevamente los objetos dibujados y acá podemos ver las distintas zonas con un icono que indica si está habilitado o deshabilitado. Hacemos clic y se habilitará la zona seleccionada. Acá es donde en el icono de administración puedo enviar a los usuarios que yo desee el área creada. Estos usuarios automáticamente recibirán en su pantalla la imagen de la nueva área. Puedo enviar una segunda área a medida que se desarrolle la partida y con esta área también selecciono los usuarios y se la envío también a los usuarios que yo desee. Así puedo hacer esto con todas las áreas. Voy seleccionando y enviando a cada uno de los usuarios o a grupos de usuarios y ellos automáticamente van a ver las nuevas áreas habilitadas en su pantalla. Espero que les sirva este tutorial y comiencen ya a jugar sus partidas de Battle Royale en Airsoft con WinTag.